Prohowui zimiksholi rāzangkahaiya shitkasangabing saikorali latluishitta, Khristawui mingli shalom sāluishitta lei. Bill Anderson, country music singer pana, awui awova Christian minister pa hili thangkha khararchan kasālaga, awui wuklungli ana realize sākakhui, phaptākakhui chi khikhala jiakha, akachanga, khamashunga, ringkaphā kaji hi okathuiwui lan eina malokhuipaimana kaji hi ana realize sākhui. Mirinli khamashunga ringkaphā chi ana kathāda experience sākhala kaji hi ana laa eina kapiluiya. Happiness da ana laa hi kapiya. Kala matailāk eina laa hili ana hāngda khalei pava, hakmeikap kaji lemmet iwuili leihaira. Ina singkhuihaira, hiwui vang Kasā Akhava Varivarali ningshinaiya. I sokhami ngasāda lei, mikumo saikorawui ngachaili kula mahaimeikap kaji akha ngasāda leiya. Sināla, lupāla maleimana, kha ringkaphā, khamashunga ringkaphā chi iwui wuklungli pemchingda lei da ana hānga. Katang makhavai ringkaphā kaji hi, o chingri kahai kaji hi, mi katongana ningchāngser, okathui hupvana phālākda lei. Kaikhana hi samphang khavai sinā lupā lan eina phāda lei. Kaikhana achievement eina phāda lei. Kaikhana phasāwui ningyāng ungkhavai hikathā apong eina phāda lei. Kaikhana okathuiwui lumshilao, entertainment hikathā hi, amusement hikathā hi eina phālaga samphang khavai hotnāda lei. Hi samphang khavai da athumna apong ngatei ngateidawui eina phāyangai. Kha samphang khavai hotkhanā chi athumwui vang sakkhangai sakthuihaowa. Ringkaphā hi ithumwui vang khilāk khala? Nana hi kathāda define sāra? Kala na kathāda phāda lei? Ithum Vareshi akha sāda kachangkhat ringkaphā kaji hi samphanghairala da ngahānsi chiva, ithum kathāmeida ngahānkā sānikhala? Question pa chi ningli haisālu. Texas wui millionaire pa hina kahāng, pheisā hi eina okathui ringkaphā phāda khalei, mibingna phāda khalei hi lokhuipaira da ina phaningsai. Kha ina shitsangda khalei, ina machukda khalei chi iwui vang ningli chotkhangasak, ning suitāngasakda kaphaning kaingasakser haira da ana hānga. Phaomeikap kaji film star akhana awui mikli chara tāda ana kahāng, iwuili lan sorngasaida leiya. Yangkhangai hi iwuili leiya. Mina yanglaga attractive hi iwui leiya. Popularity hi iwuili leiser. Kha mirinli kakhanang kachotna pemhaira. Khiwui vang khala da awui mirin hi ana question sāhaoda. British wui top social leader na ana hāngluiya. Mirinwui vang i khavāt maleila okthuipai kahaina. Kha ringkhangaiwui ningkachāng hi shimānser haira da ana hāngluiya. Thot akhawui phaomeikap kaji Greek pa hi, dancer pa hina kahāngna. Mi kachungkha kakazipli, kala apam khamathāthāli ina perform sāzat haira. Kha chingri kahai kala ringkaphā chi samphang khavai iwui pāng kathirda lei, mikli chara tāda pemda lei, kala iwui wuklung hina ngasheichingda lei, kha phāda khalei, ina ningchāngda khalei chi aruila i masamphangrarthumana da ana ngahānkai. Ringkaphā kaji hi ayur khani leida lei. Ayur khani eina theingasakda lei. Kharepā hiva, okathui mikumo katongana experience sākahai. Hipā hiva ithumna ringda khalei mirin atam hili, iwui, nawui circumstances bing hi thāda pleasant sālāk eina, thāda kasakla malei kaji thā, problem la malei kaji, malung kharingla maleila thāda mirin hi katongali thāda smooth sālāk eina zat kaji thā chi. Phaninglaga thāda mirinwui ringkaphāwui degree pā hila samphangkahai thā kaji. Kha mirinwui circumstances hi ngachei khaleoda ringkaphā chila shift sāluikahai, ngacheiluikahai, shimānluikahai, hiwui ringkaphā akha. Ringkaphā akha kakhanipā hinava, hi okathuina hi phāda khalei chi hipā hina. Ngahomda khalei, kha kachungana mirinli experience aruila masākhuirar kaji. Hiwui ringkaphāpā hiva okathuiwui shong eina kharā maningla kha wuklung hili chingri haingasak kaji. Mirinli circumstances kayākha rālala hipā hiva nganingshapching kaji, survive sāching kaji. Hāngkahai thāda okathuiwui eina kharā maningla kha hiva atungshongwui sokhami Varewui eina kharā ringkaphā kajipā hina. Isaiah marānwui atamli mibingna ringkaphā hi samphangkhavai, kala mirinwui security hi samphangkhavai, athumna yāng eina phāzatda. Isaiahna chi ngashan yanglaga athumna phāzatda khalei chi khangui apamli phāzat sāhao. Leingaphu lungli, amusement kathā apam hili athumwui khalalei lan hi heisanglaga ringkaphā hi phāzat sāi. Kha athumna phāzatda khalei khamashunga kachangkhat ringkaphā chi athum masamphangrarthumana. Chiwui vang eina Isaiahna athumli kahāngna. Nathumwui kakahao, ningkachāng phāda khalei chi samphanglāk hairala nathum. Kashakazā makhaning chiwui vang khisāda nana pheisā shimān ngasakkhala? Kala mathokkapai chiwui vang khisāda ngalang zārkhala? Ning mazinglāk eina ili nganākhuida khamathā chi zālu. Kala na khalatta phasā phākhavai chili kahaolu da ana hānga. Hipā hi spiritual calling eina mibingli Isaiahna kahāngna. Okathui ot hi eina nawui wuklungli pamda khalei manglāwui satisfied sākhavai chieina maphālu. Kha kharinga Kasā Akhava Varivara chili phālu, chili katang makhavai ringkaphā khamathān chi lei kaji Isaiahna mibing chili kahāngna. Aja ithumwui thot hili kala arui ithum hili pamda khalei hiwui ngachai hili, Thailand Bangalore hili pamda khalei, hili shitamda lei, ot sāngarokda lei, business sāngarokda lei, ministry apong ngatei ngateida sāngarokda lei. Shitkasanga Vareshi akha ngasāda kachangkhat nana shitsangda khalei Varivara chili thishurda, chiwui akachanga khamashunga ringkaphā chi athang ngahānkai thāda na samphanglāk hairala da ngahānsi chiva, nawui answer hi khi mirakhala? Kaikhanava hotnāda lei, kaikhanava phāzatda lei dala ngahānkāra, kaikhava akachanga ringkaphā katang makhavai chi iwui wuklung hili samphangda, chiwui experience sālaga mirin ringda lei kajila ngahānkā sāra. Kaikhava ning tākhok eina leikasāla zangkap sāra. Isaiahna mibing chili kahāngna. Nathumna phāda khalei chi khamashung apongli ning kathar khamashung eina phākha samphangpailākda lei ko, mashungda phālu da Isaiahna hānga. Arui pāshok kahai Laa mashing 16wui 11li hāngkahai chi. Hipā hi Messianic Psalm dala thei. Jishu Khristana ringkashokli reflect sālaga New Testament li latluishitda quote sālui kaji verse na. Matailāk eina Paul eina Peterna hi Jishu Khrista ringshok kahaiwui thili verse hi quote sālaga shikachinna. Hili kahāng, nawui mangāli khamathān pemtinghai, nawui yāpāngli katang makhavai ringkaphā lei da hāng. Hili yāpāng da hāngda khaleipa hi Varivarali honor kasā, awui pangshapli kachihān, kala mirin hi ali nganailāk eina kazat kaji hili kahāngna. Hikathā mirinli kharingbingwui kathuka wuklung hili tharzari kahai khamashung katang makhavai ringkaphā chi leiya kaji chi hili kahāngna. Akachanga, khamashunga ringkaphā hi kali leihaira khala kaji hi ithum theiserhaira. Kha chithāsālala, ringkaphā chi samphang khavai, apong khangatei eina thāda phāyangthui kahai, hotnāyangthui kahai hi leishonhaowa ithumwui ngachaili la yang. Irish wui folk tale akhali, legend akhana, chāngchi ngawutwui vākatangli sinā chuiphumhaowa kajiwui khararchan hi, kahāng hānghai kasā khararchan hi mibingna kashā tharan, sinā chi samphang khavai phākazat thāda, ithumwui ngachailila kaikhana masamphangpai phalungki kaji apamli, masamphangpai phalungki kaji apong eina phākazat hi leihaowa. Thot hi materialistic sālāk kahai atamna. Kaikhana katang makhavai ringkaphā ura hi samphang khavai material eina phāzatda leiya. Okathuiwui awor hi mataimeida acquire kasā chitharan, khamashung ningchuk kala thangmetpa hi shimān mamānthui kahai thāiwa aruihon thot hi. Economic security hi mathāmeida gain sālaga leikahai tharan, ningpa hi machingri thului kaji. Mirin hi secure makasā thāda feel sālaga kharing mi kachungkha leihaowa. Mangasāmla ngaphao zatda khalei ngayiwui tara thāda, hunkha chingri kahai thā, pleasant sālāk kaji thā, kha khaleilaga ngasām kahai chingri eina leida khalei tara chi ngaphao leihao, permanent mangasāthu kaji. Ngapān zatda khalei leichui chi zibingna kapkharor chitharan shimānthui kahai thāda, mirinwui ringkaphā okathuili phāda khalei chi samphang kahaila thā kaji. Kha mirinwui ringda khalei, zatda khaleiwui apongbing hi ngachei khaleoda ringkaphā chila suitā mamānthui kahai, shimān mamānthui kahai mirinli kharing kachungkha leihaowa. Okathuiwui ringkaphā hi henmeida enjoy kasā tharan, mirinli kachangkhat kapen kala chiwui contentment hi suitāhaowa. Phāda khalei hi masamphangthuda, chi samphanglui khavai apong khangatei eina, yang eina phāzatluihaowa. International conference kapam atamli Bhutanwui awungana the concept of happiness, concept of happiness hi ana introduce sālui jina. Expert kachungkhana katang makhavai ringkaphā factors hi identify sākhavai sā kajina. Kha khipākhana chi success masāthumana. Aman mazangla samphangpaida lei kaji theitheilala amanpa eina phāthui kahaina. Kachangkhat ringkaphā hi samphangra chiakha, okathui otli sinā lupā lan ranu, success ranu, nawui achievement ranu, relationship ranu, hikathā hili loyal sālāk eina ning wuklung mida khalei chili, chipa chi nothailaga, ngacheilaga, nawui identity pa chi Varivarāwuili phākakhui tharan, ringkaphā, khamashunga ringkaphā kaji chi chili khaleina. Hikathā ringkaphā hi mirinli kachot kachāng rāranu, failures kayākha rāranu, or success la rāranu, hipa hiva disturb masārarlui kaji, mangacheilui kaji. Paulna hānga, Varewui wungram hiliva kashai kashakna akachang maningmana, kha Manglā Katharana khami khamashung, khangarong, chingri kahai kala ringkaphā china da ana hānga. Akachanga ringkaphā kaji hi okathuiwui ot sinā lupā lan hina mikumo ithumna kayākha hotnalala hiva masemkhuipaimana. Akachanga ringkaphā kaji hiva Varivarāwui lemmetna. Ithumwui ning, phasā, kala okathui otbing hi ngarumda, masaida khalei wuklung chili chipemkhavai apong kachungkha eina sāyangngaroka. Masaida khalei wuklung chili ithumna apong kachungkha eina chipemkhavai sāi, kha wutkahai thāda, akhur wutkahai thāda, thengthuikahai, shimānthuikahai hi leishonhao. Wutda khalei, masaida khalei wuklung chili chipemkhavai, katang makhavaiya, ringkaphāwui source, Varivarā Jishu Khrista, Manglā Katharpa chi eina chipemyanglu. Chitharan okathuina offer masākharar, Varewui eina kharā ringkaphā chi ithumli leingasakta mirin hi kashung ngasakra kajina. Kathembing, kashāngbing, lan khaleibing, yangkhangaibing, apong kachungkhawui eina kachangkhat ringkaphā hi khilāk khala da samphangkhavai athumna hotnāyangser haira ko, phāyangser haira, kha athum masamphangrarthumana. Okathuili thangmeimeikap kaji Solomon eina tangda, awui thangkhamei hi eina, awor hi eina, kala okathuiwui shong kashai kasakli ranu, khamang kazāwui eina ranu, shanaoli companionship hikathāwui, awuili leida khalei revenue katonga hi heishoklaga, ana ringkaphā hi samphangkhavai phālākta. Kha ana awui conclusion li realize sālaga kahāngva khikhala jiakha, sāzatda khalei katonga hi masili kharom kazat kathāna jihaoda. Kachangkhat khamashung ringkaphā hiva okathui hili masamphang phalungmana. Kha Vareli mashungrik ngashikta, ali khayāshida, awui kakasoli nganāda kharing chili ringkaphāwui kakhalat chi kathei samphangra da ana hānga. US wui president bing 20th century li phaolāk eina leikasā. Hipa hili US president bingwui spiritual advisor dala thei. US katong, America katongawui pastors dala kathei. Billy Graham li, okathuiwui hakmeikap kaji statement akhana ali phone sārālaga kahāngva khikhala jiakha, mirinwui kakhalat katonga shimānhaira. Ina makathei disaster sālāk kahai shongza i khuikhavai ngarānhaira. Na ili kachangkhat ringkaphāwui kachihān chi samphangkhavai apong ili mamirarkhala da ali phone sārālaga ngahāna. Ringkaphā nguida kaphāwui khangashei kachot mibingna experience sākahai chi hithākho kaji mathingrik eina ithumli athumna ngakhuirākahai mirin shongza chieina chitheimihaira. Laa kashong, aman mazangla samphangkapai, kala chi kali samphang, kala chi samphangkahaibing, mirinli experience sākahaibing china kathāda ringdalei, kathāda chiwui ringkaphā chi khikhala kaji hi athumna apong kachungkhawui eina chitheihaira. Hāngkhangai pava, samphangpaidalei da Isaiahnala, kala Varivarānala tharchari eina hānghaida khalei, samphangpaida leilaga ithum phālāksa kajina. Ithumwui ringkaphā hi okathuiwui sinā lupā lan, iwui achievement, mina nali apāng kapheda khalei, okathuiwui ringkaphā pa hina ithum measure masāhaisa kajina, matamthuihaisa kajina. Kha chingri kahai wuklung, kharing akhawui alungli Varivarāli nganailāk eina zatlaga kharing chiwui ringkaphā pa chieina, akachanga ringkaphā pa chi, chieina mirinli measure sāsa kajina. Chieina tamyanglaga ringsa kajina. Ithumwui manglā, chāmkahai chitharan, thengkahai chitharan, chipa chi ithum machuk kazaklaga mathālāk eina recognize sālaga kharing hi phāi. Varivarali chihānchingda awui lukhamashan chi, ithumli shurzatchingda khalei chi samphangkhavai ngaraichingsa. Khamathān, pemtingkahai, kala katang makhavai ringkaphā chili ithum katonga enjoy sālaga ringsersa. Varivarana somiranu.